ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koiv orqv nyei sic. A'hneiv nyei zorqv njiec guei liemh fin-saeng die caux Zanc Fei fin-saeng, Jiu En fin-saeng, baengh orn nyei caa, buo dauh fin-saeng aac. Mbuo haiz fin-saeng heuc duqv nyei mbuox ndongc naaic nzoih. Nzoih nyei. Kaeqv fin-saeng yaac hiuv duqv nzoih, Zanc Fei fin-saeng yaac hiuv duqv nzoih. Se yaac a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz, baengh orn ndorm, baengh orn muonz. Ih muonz mbuo aengx maaih longx haic nyei qangx bun mbuo duqv nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac duqv juangc jienv buangh doic jiu tong, laanh orn hnyouv laanh, bun mbuo maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Norm qangx se bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac buangh mienh muoz yaac zipv mienh muoz mangc gaax jiex daaih yietc norm leiz-baaix se zoux deix haaix nyungc gong, maaih deix haaix nyungc jauv siang oix taan bun mienh muoz. Tov gu'nguaaic saeng-die ndaangc oc. Oc, ninh mbuo se mv maaih haaix nyungc siang mv baac longx nyei se jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh jangc dorn nyei wuic naaiv benx, mbuo jangc dorn nyei wuic benx Yesu mienh duqv hnyouv gorn nyei naaiv benx da'yietv nzunc. Ga'fiqv nyei mv duqv nyei muoz-doic yiem mbuo nyei dienx taaih gu'nyuoz naaiv orqc, fin-saeng mbuo yietc zungv duqv caux jienv daaih caux jienv ninh mbuo bieqc ninh mbuo longx nyei lorqc liuz, yietc gauh kungx mingh wuov yietc zungv benx hmuangv doic nyei wuic mv baac mv nzunc gengh buatc kungx jangc dorn hnangv, mv baac benx lengc jeiv nyei. Liuz yaac fin-saeng zunh doz yaac longx, ninh mbuo dorh nzung nyei yaac longx gau. Ninh mbuo zouv lai-hnaangx yaac kuv gau bun nyanc gengh longx gau lorqc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Gengh aqv, laengz zingh Ziouv lorqc, yaac duqv haiz fin-saeng die gorngv taux m'jangc dorn nyei wuic naaic za'gengh haiz lengc jeiv bun taux mbuo m'jangc dorn. Ih zanc ganh lengc jeiv yie naaiv Việt Nam deic-bung laaic, mbuo Việt Nam deic-bung laaic dongh wuov maiv gunv haaix norm gorn yaac zeiz lorqc. Mv zeiz gorngv ih zanc mbuo yiem naaiv CMA nyei gorn, haaix norm gorn yaac zeiz, mv baac gorngv taux gorngv jiu-baang naaic yietc nzengc mbuo haiz gorngv maaih aqv. Yietc hnyangx naaic maaih m'sieqv dorn wuic, maaih domh mienh wuic, maaih mienh lunx mienh nyei wuic, maaih fu'jueiv wuic, mv baac m'jangc, maaih cai-doix wuic, m'jangc dorn wuic maiv haiz aqv, maiv haiz jiex aqv. Mv baac se yie mbuo ndapv se jiu-baang naaic yiem ba'hnyangx yie mbuo yaac lengc jeiv mbuo ganh nyei, yie mbuo yaac maaih m'jangc dorn wuic se hoqc jienv yiem mbuo Meiv Guoqv nyei dongh hnyouv gorn daaih se mbuo orn duqv hnyouv camv nyei lorqc. Mbuo horpc zuqc yie gorngv laaix, mbuo horpc zuqc gorngv ih jaax hnoi sienx Ziouv buonc sieqv dorn naaic gauh jorm hnyouv, mv baac m'jangc dorn zungv ninh zoux leiz-baaix laaic zungv buatc saa saa maaih dauh baav hnangv, mv baac horpc zuqc bun m'jangc dorn maaih wuov, maaih wuic gauh camv, mv baac m'jangc dorn corc mv nangc maaih wuic, fungx laaic nziex m'jangc dorn nziex guai gaux fai mv zuqc maaih wuic ceix fai. O, mbuo m'jangc dorn nyanc hnaangx naaiv mbuo mingh zueiz ndaangc orqc, zueiz dieh ndaangc mv baac zoux lorz Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo oix nqa'haav hnangv aqv. Ging horpc, horpc zuqc ceix mbuo m'jangc dorn ndaangc. Naaiv bun Zanc Fei fin-saeng oc, gorngv deix waac zipv mienh muoz gaax, fin-saeng jiex daaih yietc norm leiz-baaix yiem dienx taaih nyei gong aengx maaih haaix nyungc siang nyei fai? O, laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac. Ih muonz haiz fin-saeng heuc duqv nyei mbuox ndongc naaic zien ndongc naaic nzoih, haaix jangx leih go haaix nor mienh zungv hiuv duqv nyei norm Zanc Fei norm mbuox sai fiev mienh kuh hiuv duqv yie benx Kaeqv Fuqv hnangv, fu'jueiv mbuox. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Liuz naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mv norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie caux Jiem Meiv fin-saeng, yie mbuo duqv mingh caux Janx koi norm wuic, naaiv benx Janx nyei wuic, gorngv taux longc ndau wuov jaa-sic nyei wuic, nungx deix jaa-sic computer fai nungx phone fai nungx deix jauv nyei jauv haaix zunh kuv fienx nyei gong haaix fai nor, caux jienv mingh caux mbuo koi wuic, koi norm wuic, muangx deix ninh mbuo nyei nungx nyei jaa-sic camv nyei. Yietc zungv norm daaih nor maaih 59 norm guoqv nyei mienh daaih taux naaiv Taiv deic. Yie naaiv zingh maaiz naaiv yie mbuo se fatv nyei mv zuqc mingh haaix norm. Mv baac ba'hnyangx nor zuqc mingh go nyei, ba'hnyangx nor mingh taux wuov Netherlands orqc, ninh mbuo yiem wuov Netherlands koi yie zuqc mingh. Liuz nor se ih hnyangx nor ninh mbuo koi naaiv zingh maaiz nor se mv zuqc mingh aqv. Mv baac dingh hnyangx ninh mbuo gorngv aengx koi nzuonx wuov Netherlands nor, hiuv duqv haaix mingh mv mingh longx nzunc, haiz hingh haaix mingh haaix kouv haic. Naaiv se naaiv leiz-baaix zanc naaiv leiz-baaix naaiv caux Jiem Meiv fin-saeng mingh taux norm dorngx nor hoqc, mv zeiz gorngv hoqc mingh mangc ndau wuov fai muangx ndau wuov fai yietc dauh gorngv deix gorngv deix taux ndau wuov zoux nyei gong, zunh kuv fienx gong longc ndau wuov mv deix jaa-sic nyei jauv la'haaix, jaa lungh ndiev jaa-sic nyei jauv la'haaix. Liuz nor buatc mienh za'gengh longc jaa-sic camv nyei, za'gengh buatc mienh longc camv nyei, mbuo yaac zuotc duqv deix, yaac hiuv duqv mienh. Lungh nzoih juangc zoux mv norm gong nyei mienh naaiv se naaiv mbuo haih hiuv duqv doic la'haaix, jiu tong doic naaiv se hiuv duqv janx camv nyei oc. Ziex norm ziex norm guoqv daaih mbuo yaac caux jienv mbuo gorngv waac la'haaix, jiu tong la'haaix naaiv se longx hiuv haic oc. Liuz nor naaic gaax Guv Lienh fin-saeng yie haiz gorngv dongh wuov yie buatc wuov Jiem Fin gorx orqc, ninh mborqv deix wuov, ninh nqaapv deix fangx nangh daaih bun yie mangc. Yie buatc dongh mbuo cuotv mingh hnangv lomc nqaapv fangx norm ziangh hoc wuov, yie buatc m'jangc dorn ndutc ndutc nyei gengh se buatc hnangv janx-baeng nor, za'gengh se buatc ziangh duqv longx gorx, zuqc mv maaih dauh m'sieqv dorn. Haiz ninh gorngv liemh jienv ndau wuov zouv hnaangx mienh norm nziex taux mbu'ziex laanh nor, 70 lengh hnangv. 70 lengh deix hnangv aeqv, ndau wuov m'sieqv dorn nyei wuic wuov bung ninh mbuo hnyouv longx nyei, ninh mbuo buinc m'jangc dorn zouv hnaangx nor, ih hnyangx ninh mbuo zouv bun nyanc liuz diuh hnyangx aqv, m'jangc dorn horpc zuqc mingh zouv bun ninh mbuo nyanc aqv. Ninh mbuo buic gong haic, saeng aqv. Aeqv, zuqc nyei buic gong. Yie laaic duqv gorngv benx m'jangc dorn wuic, m'jangc dorn gauh zouv lai-hnaangx nzengc, mv maaih dauh m'sieqv dorn yiem ndau sin hen fai nitv fatv ndau naaic. Se maaih deix m'sieqv dorn yiem naaic zouv lai-hnaangx nor se longx aqv. Za'gengh yie buatc liuz buatc m'jangc dorn nqaapv fangx mbaih mbaih nyei naaic, za'gengh haiz, o, maaih ziangh hoc mingh taux naaic mbuo m'jangc dorn hnangv nor gorngv waac haaix naaic, haiz yaauc gorx. Mv maaih dauh m'sieqv dorn, nzunc baav m'sieqv dorn nqaeqv naaic mbuo haiz hnangv nor samx soqv deix. Liuz nor bun m'jangc dorn hnangv nor mv maaih samx soqv nzunc. Ok, nor bun ziangh hoc nzuonx za'gengh fin-saeng oc. Nor se laengz zingh aqv, wuov Zanc Fei fin-saeng duqv taan taux dienx taaih nyei gong. Liuz yie ganh yaac lengc jeiv laaic, yie duqv buatc taux dienx taaih nyei gong, yie ganh yaac haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv. Ih zanc mbuo yiem jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc taux gorngv maaih ziex nyungc jauv daaih, daaih baeng daaih nqaeqv mbuo Tin-Hungh mienh. Maaih deix yaac maiv nangc jorm hnyouv muangx dienx taaih, maiv nangc jorm hnyouv zoux leiz-baaix, maiv jorm hnyouv doqc Ging-Sou daux gaux la'haaix. Mv baac buatc mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih corc yietc hnoi yietc hnoi laaic hiaangx jangv jienv mingh. Mbuo yie yaac sienx gorngv daaih naaiv daaih Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix longc dongh wuov norm gong daaih bun hiaangx jienv yiem mbuo nyei internet cuotv daaih ziex nyungc daaih bun kuv fienx nyei gong hiaangx jangv mingh. Za'gengh laengz zingh fin-saeng taan oc. Jiex en fin-saeng aac, taan deix jiex daaih, fin-saeng nza'hmien buonc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, bun qangx taux wuov. Yie ganh naaiv se laengz zingh Tin-Hungh hnangv gorqv-kaeqv fin-saeng gorngv taux nyei, duqv mingh hoqc gong se hnangv jangx mingh mangc taux longc hnyouv haic se maaih norm fangx dongh yie haiz jangx zuqc hnangv jangx ninh mbuo bun norm fangx bun mbuo hiuv gorngv taux wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh naaiv ninh maaih camv nyei oc, dongh mbuo naaiv benx daauh nzunc oc, duqv mingh yaac duqv buatc camv dauh dongh mbuo mv buatc jiex, yaac mv hiuv jiex gorngv maaih norm gorn buatc jiex ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux daaih nyei gong hnangv gorngv, o, norm gong maaih naaiv, naaiv cuotv mbuo oix mv za'gengh duqv buangh ninh mbuo hnangv jangx gorngv nqa'haav zoux gong weic Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oc, ninh mbuo mv cuotv zuangx. Mv baac maaih camv haic nyei oc, maaih 200-300 norm gorn dongh ninh mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv nqa'haav maengx nyei hnangv gorngv cuotv fangx nangh fangx ndau wuov qiex fai cuotv Tin-Hungh nyei gong oc, faan waac faan Ging-Sou fai deix naaic maaih camv gorx dongh mbuo yaac mv buatc jiex deix mienh nor. Naaiv se benx hnangv jangx mbuo maaih qangx duqv buangh ninh mbuo yaac jiu tong. Naaiv yie ganh laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov hnamv jienv daux gaux jienv gorngv mangc gaax se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie mbuo duqv buangh wuov dauh fin-saeng hnamv daaih camv dauh duqv buatc yiem YouTube, buatc Janx nyei caux Janx-Taiv fai nyei nzaangc dongh ninh mbuo heuc Bible Project oc, dongh ninh maaih fangx maaih nzaangc wuov oc. Naaiv mbuo duqv ninh mbuo nyei ndau wuov email nyei, mv baac gengh mienh camv daaih ninh mbuo mv maaih mbutv, mv bun mbuo duqv haaix zanc gorngv waac. Naaiv daux gaux jienv se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix oc, longx nor, weic zuqc mbuo maaih Janx-Taiv nyei nor, mangc liuz longx nyei lorqc, Janx-Taiv nyei yinh maaih nyei nor. Mv baac se gorngv haih benx duqv mbuo Iu-Mienh nyei fingx duqv nor, hnamv daaih longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mangc gaax, zuqc laanh daux gaux weic tov Tin-Hungh tengx mangc haih bun mbuo mienh haih maaih ndau wuov hnangv jangx gorngv porv mengh Ging-Sou hnangv, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mv baac maaih jienv fangx, maaih jienv fangx nyei zutv zunv nyei oc, 66 buonv naaic, hnamv daaih haih tengx duqv mbuo mienh. Hnangv naaic nor, yie ganh nor laengz zingh Tin-Hungh lorqc, yie se benx daauh nzunc nor yaac hiuv ziex nyungc nyei, mv baac nzuonx daaih yaac jangx hnyouv yaac mv duqv lorqc. Camv haic nor, mv baac duqv nyungc se, duqv yietc nyungc se dongh naaiv. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei tin-dorngh nyei guoqv naaic maaih ziex norm gorn, lomh nzoih, mv gunv mbuo juangc gorn mv juangc gorn, mv baac lomh nzoih juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se dongh yie duqv oc. Hnangv naaic nor mbuo mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm gorn fai yiem dienx taaih, yiem jiu-baang, yiem ndau wuov ziex norm gorn dongh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, mv baac mbuo yietc zungv se benx hnangv ndau wuov mbuo mienh waac mv hiuv duqv lorz mv duqv, mbuo hlauv jaax jienv oc, mbuo gomv norm biauv nor, janx domh biauv nor maaih hlauv jaax jaax fai maaih ndiangx jaax jienv bun caaiv jienv gomv wuov oc. Yie gomv ziangx liuz nor, mbuo zorqv naaic guangc mingh liuz mbuo duqv norm domh biauv. Hnangv naaic nor mbuo norm domh biauv naaic se hnangv jangx mbuo Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo lomh nzoih zuangx jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv mv baac biauv fai hlauv dongh mbuo daaih hietv jienv caaiv naaic se benx hnangv jangx ziex norm gorn tengx jienv zoux, tengx jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic, gorn yietc zungv taux yietv zoux ziangx Tin-Hungh nyei guoqv nor, Tin-Hungh nyei guoqv nor se ziangh jienv oc yietc liuz, mv baac mbuo norm-norm gorn se mv maaih, oix zuqc caeqv guangc aqv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei guoqv gauh longc jienv jiex. Naaiv se buatc norm fangx dongh tengx duqv mbuo, gunv mbuo yiem haaix zoux gong, mbuo lomh nzoih ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se benx norm fangx yie duqv laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh saeng taan bun oc, gengh orn duqv hnyouv, orn duqv hnyouv zeiz nyei. Daaih jaa saeng gorngv mbuo mingh hoqc lorqc, gorngv taux gorngv mbuo zipv fai mbuo hoqc duqv lorqc, mbuo daaih mv haih gorngv jangx duqv liuz lorqc, mv baac mbuo daaih haih maaih nyungc baav, daaih jaa saeng gorngv maaih nyungc baav mbuo zungv gaengh haiz jiex, mv gaengh buatc jiex liuz mbuo aengx duqv buatc hinc cuotv daaih, mbuo yaac duqv nyungc baav daaih haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo maaih qaqv, maaih qaqv sienx Ziouv, maaih qaqv sienx Ziouv, maaih qaqv fu-sux Ziouv. Yietc nyungc se dongh naaic, yie ziouc gorngv taux gorngv mbuo yietc dauh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh aeqv, mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh njiec daaih, mbuo oix zuqc hnangv wuov, mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv hnangv zungh nzuqc i maengh laic wuov oc. Mbuo mv zeiz gorngv kungx gorngv maaih deix gorngv mingh njaaux, mingh njaaux. Mbuo yaac mv zeiz kungx mingh njaaux, mbuo oix zuqc mingh hoqc. Maaih deix yaac mbuo maaih nyungc baav mbuo mingh, mbuo mingh ndau haih maaih nyungc baav orn duqv hnyouv mienh. Liuz mbuo yaac haih hoqc duqv nyungc baav yiem ganh dauh daaih. Eix leiz se hnangv zungh nzuqc i maengh laic se hnangv naaic aqv. Mbuo yaac maaih nyungc baav orn duqv mienh, mienh yaac maaih nyungc baav orn duqv mbuo. Mbuo hnangv naaic nor, za'gengh bun cing doix jang saeng gorngv wuov, mbuo laanh tengx laanh, laanh tengx laanh, mbuo juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv nor aqv. Laengz zingh oc, mbuo gorngv yaac maiv haih, gorngv maiv haih nzengc, se hnangv nor liuz mbuo ih muonz hnamv daaih mbuo daux gaux weic mienh muoz fai mienh muoz qiemx zuqc daux gaux nyei jauv laaix hnamv daaih mbuo, daaih mbuo hoqc ziangx Ging-Sou liuz mbuo daux gaux nqa'haav oc, daux gaux nqa'haav. Liuz se ndaangc mbuo oix hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc se ih muonz wuov Jiem En fin-saeng njaaux Ging-Sou oc, dorh njaaux Ging-Sou bun mbuo, mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou se norm ziangh hoc se bun wuov Ga'liemh fin-saeng die oc, dorh daux gaux koi liuz, fungx ziangh hoc bun Jiem En fin-saeng njaaux jienv Ging-Sou mingh aqv. Liuz deix dangh baac Ging-Sou liuz mbuo mangc gaax mienh muoz maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux, mbuo ndaangc daux gaux weic ganh da'nqaang. O mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih nyei en, za'gengh longx haic nduov. Yie mbuo aengx haih duqv buangh naaiv daaih juangc jienv ih ndorm duqv muangx naaiv Jiem En fin-saeng taan Ging-Sou bun yie mbuo. Liuz Ziouv aac, ih zanc tov Ziouv ganh dorh yie mbuo yietc zungv lengc jeiv nyei. Tov Ziouv dorh naaiv Jiem En fin-saeng ninh gorngv nyei yaac nduov gorngv duqv mengh nyei daaih bun yie mbuo haih duqv muangx, mbuo yietc zungv muangx nyei mienh, bun yiem fatv yiem go tengx yie mbuo yietc zungv haih longc hnyouv nyei koi yie mbuo nyei hnyouv zuov jienv oc, bun yie mbuo muangx liuz haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc yaac longc tengx ganh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo oc, dorh ziepc Ziouv nyei en mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Norm ziangh hoc se juix ziangh hoc bun Jiem En fin-saeng oc. Nduov, laengz zingh oc, Zanc fin-saeng aac. Laengz zingh dorh zuqc naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih nduov mangc yiemc Ging-Sou oc. Naaiv hnamv daaih dongh wuov mbuo yietc zungv mbaih daaih nyei Ging-Sou njaaux borqv jienv mbaih jienv daaih oc nor. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo Zanc fin-saeng gorngv taux Yesu nangh daaih faaux tin-dorngh nyei jauv wuov oc. Liuz nor zanc mbuo aengx nzuonx daaih taux mbuo hoqc nyei naaiv, ei jienv Ging-Sou mbaih jienv daaih hoqc oc. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Yonaa naaiv buonv sou oc. Naaiv buonv Yonaa Sou se benx yietc buonv dongh nangv nyei oc, yietc zungv maaih biei zaang hnangv. Naaiv deix biei zaang mv baac maaih nduov ninh nyei dongh hoc-dauh longx haic oc, njaaux taux mbuo yaac za'gengh, se gorngv naaiv deix biei zaang maaih se yietc zungv nduov 48 yiemc oc, mbuo saauv zutv zunv daaih nor maaih 48 yiemc. Liuz nyei domh hoc-dauh se hnangv mbuo buatc taux mv deix yietc zungv Yonaa nyei jauv-louc se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo baamh mienh. Hnangv naaiv nor, ndau wuov oix bun mbuo lomh nzoih ndau wuov jangx taux Yonaa naaiv buonv sou yaac juangc jienv lomh nzoih mangc. Gorngv taux ih hnoi gorngv nyei se Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn oc. Naaiv se buatc taux Tin-Hungh nyei domh en yiem naaiv buonv sou bun taux mbuo lungh ndiev mienh maiv gunv haaix baan mienh fai haaix nzangc mienh oc. Hnangv naaic nor mbuo oix ndau wuov lomh nzoih mangc jienv mingh oc. Oix bun mbuo hnangv jangx oix gorngv taux mv diuh jauv-louc taux Yonaa nyei maengc ndaangc liuz, hitv dangh mbuo aengx daaih zunv zunv mangc gaax yiem naaiv buonv sou maaih haaix nyungc dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn hnangv haaix oc. Nor mbuo lomh nzoih mangc hnamv daaih camv dauh duqv doqc jiex naaiv buonv Yonaa sou oc. Ninh naaiv yie oix zunv zunv manc-manc mbuo bun mbuo jangx. Se gorngv mbuo jiez gorn buatc naaiv buonv Yonaa sou, Yonaa se ndau wuov yiem loz-ngaengc waac oc. Yonaa se benx yietc dauh Ziouv nyei ndau wuov gong-mienh mv baac Ging-Sou jiez gorn se Tin-Hungh ginv ninh oc, Tin-Hungh ginv ninh yaac longc ninh weic mingh zunh kuv fienx bun Ni^naa^we Zingh oc. Ging-Sou cingx daaih jiez gorn gorngv Ziouv mbuox Yonaa mingh Ni^naa^we Zingh. Naaiv se Ziouv paaiv ninh yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc. Mv baac ninh maiv duqv mingh, ei jienv Ziouv paaiv, Ziouv heuc ninh mingh. Ninh zoux nyei se ninh biaux oc, ninh biaux Ziouv mingh Taarsitv Zingh. Taarsitv Zingh se benx norm zingh dongh ninh hnamv daaih yiem, ndau wuov haih biaux duqv Tin-Hungh mingh. Mv oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh zuqc biaux jienv mingh ganh bung oc. Tin-Hungh mingh heuc ninh mingh yietc bung, ninh mingh yietc bung hnangv naaic. Ninh zuqc bieqc nzangv, ninh bieqc nzangv liuz, ndau wuov bieqc nzangv nyei ziangh hoc ninh laaic duqv biaux duqv Tin-Hungh ndutv aqv. Mv baac zien-zien oc, Tin-Hungh aengx bun wuom jiex laangc. Ging-Sou cingx daaih gorngv Ziouv zoux bun borngz gorng domh nziaaux jieqv oc, buonc wuom laangc mietv ninh mbuo nyei nzangv. Mbuo buatc taux Yonaa ninh maiv haih biaux duqv Tin-Hungh ndutv oc. Ninh hnamv daaih haih biaux duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh se gunv jienv ndau wuov koiv, gunv nzengc maanc muotc. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun ninh ndau wuov aengx oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh. Yonaa mbuox ndau wuov nzangc-nouh oc, mv nzunc naaiv ninh mbuo yiem nzangv nyei ziangh hoc oc, nzangc-nouh ziouc maaih waac naaic camv nyei yiem da'yietv zaang jiez gorn buatc weic haaix diuc buangh naaiv gorng domh nziaaux jieqv hoic, zoux bun ninh mbuo nzangv se dien mbaang. Hnangv naaic nor ninh mbuo ziouc naaic Yonaa ganh mbuox gorngv, ov, ninh aeqv, hnangv nor ninh biaux Ziouv, ninh biaux Ziouv. Weic naaiv ninh hiuv gorngv Ziouv, ndau wuov, ninh biaux gorx Ziouv, Ziouv bun ninh hiuv gorngv Tin-Hungh heuc ninh. Hnangv naaic ninh ziouc mbuox wuov nzangc-nouh zorqv ninh zoi njiec koiv. Ging-Sou cingx daaih gorngv Yonaa mbuox zuqc ndau wuov nzangc-nouh zorqv ninh zoi njiec koiv, wuom-laangc ziouc dingh aqv. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc zorqv Yonaa zoi njiec wuov koiv mingh liuz, wuom-laangc ziouc dingh. Zoi njiec koiv nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac hnamv ninh nyei oc. Tin-Hungh ziouc bun dauh domh mbiauz daaih, ndau wuov, naqv Yonaa. Yonaa yiem mbiauz nyei ga'sie buo hnoi buo muonz. Yiem naaic buo hnoi buo muonz caux mv daic, naaic se Tin-Hungh nyei en. Yiem naaic buo hnoi buo muonz nyei ziangh hoc yaac biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax biopv jienv buo hnoi buo muonz aengx nangh daaih. Yiem naaic norm ziangh hoc oc, Yonaa ziouc goiv hnyouv. Yonaa daux gaux nyiemc zuiz tov Ziouv njoux ninh nyei maengc. Yiem nyeic zaang jiez gorn mbuo buatc da'yietv zaang, Tin-Hungh heuc ninh, ninh mv mingh ei jienv Tin-Hungh heuc. Ninh biaux mingh ganh diuh jauv ganh diuh za'eix. Liuz nqa'haav da'nyeic zaang Tin-Hungh aengx heuc ninh, ninh zuqc nyiemc zuiz, ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc. Ninh daux gaux nyiemc, ninh zoux nyei, ninh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc muangx ninh daux gaux nyei waac. Liuz da'nyeic zaang mbuo ziouc buatc da'ziepc yiemc, Ziouv ziouc bun dauh mbiauz daaih, ndau wuov hnangv nor, naqv ninh liuz aengx lov ninh cuotv huaav mbienx. Naaiv se mv deix jauv-louc. Mv nzunc aeqv, ninh cuotv daaih nyei ziangh hoc oc, Ziouv nyei waac aengx, Ziouv aengx mbuox ninh, da'nyeic nzunc heuc ninh mingh zunh kuv fienx yiem Ni^naa^we Zingh. Liuz naaiv ninh ziouc mingh, yiem da'faam zaang ninh ziouc jiez gorn mingh, mingh taux wuov zeiv-zunh kuv fienx bun naaiv norm zingh nyei yietc zungv hungh caux zuangx baeqc fingx yiem naaiv. Yonaa ziouc hnangv nor, Ging-Sou gorngv yiem da'faam Yonaa ziouc muangx Ziouv nyei waac mingh Ni^naa^we Zingh. Naaiv norm ziangh hoc Yonaa se ndau wuov jiez gorn daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh zunh kuv fienx. Mingh zunh naaiv norm zingh, zunh liuz naaiv norm zingh oc, Ni^naa^we Zingh haiz kuv fienx hnangv oc. Ni^naa^we Zingh nyei mienh caux hungh diex muangx Ziouv nyei waac. Ceix fuqv haic oc. Mbuo beiv taux Yonaa caux naaiv deix zingh nyei mienh caux hungh diex nor, Yonaa jiez gorn mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac naaiv deix ndau wuov hungh fai naaiv deix Ni^naa^we Zingh nyei mienh ninh mbuo yietv haiz Ziouv nyei kuv fienx nor zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh nzunc mv baac goiv hnyouv nzuonx oc, goiv hnyouv muangx. Ninh mbuo zuqc nyiemc zuiz guangc ninh mbuo zoux nyei jauv oc, ninh mbuo zoux nyei sic. Ziouv ziouc maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo nyiemc zuiz. Liuz Noyaa, Yonaa ziouc hnangv nor, ziouc haiz qiex jiez, maiv buangv hnyouv, weic zuqc Ziouv maiv duqv zoux ei jienv ninh nyei hnyouv. Weic zuqc ninh haiz maiv oix mingh tengx Ni^naa^we, weic zuqc Ni^naa^we se gorngv mbuo ei mangc loz-hnoi nyei jauv-louc nor, Ni^naa^we benx norm domh zingh dongh mborqv yaac hoic I^saa^laa^en oc. Weic naaiv benx norm zingh dongh hnangv jangx zoux win-wangv caux I^saa^laa^en. Weic naaiv ninh nyei hnyouv, ninh se Yiutai Mienh nor, hnamv daaih mv oix, mv oix zunh kuv fienx bun win-wangv. Ninh ziouc haiz qiex jiez weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac guangc Ni^naa^we Zingh caux hungh nyei zuiz, ziouc mv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv Yonaa ziouc qiex jiez haic Ziouv, buatc butv ga'qiex bun Ziouv. Ninh gorngv oix daic aqv oc. Ninh butv ga'qiex weic zuqc Ziouv maiv duqv zoux ei jienv ninh hnamv nyei. Ziouv ziouc mbuox, wuov, ninh yiem cuotv daaih nyei ziangh hoc oc, ninh yiem jienv hnamv jienv nyei ziangh hoc, maaih nyutc, wuov, pui, wuov, sin haiz kouv nyutc yuoqv. Ziouv aengx bun mbiorngz hmei nyei, bun mbiorngz hmei cuotv daaih tengx ninh torngv laangh. Maiv gunv ninh, wuov, maiv muangx Tin-Hungh, ninh ngopv, ninh, wuov, maiv a'hneiv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv yaac yietc liuz caux ninh yiem. Ziouv korv-lienh ninh aengx bun, wuov, mbiorngz hmei cuotv daaih tengx ninh torngv laangh. Liuz torngv gau laangh hnangv nor, da'nyeic Ging-Sou gorngv yiem da'feix zaang da'cietv yiemc. Da'nyeic ndorm ninh haiz kuh yiem aqv nyei ziangh hoc, da'nyeic ndorm Ziouv ziouc bun norm gaeng daaih ngaatc wuov zungh mbiorngz hmei nyei hmei, hmei ziouc nqaai ziouc daic mi'aqv. Ninh zuqc aengx hnangv nor qiex jiez aengx ngopv Tin-Hungh, weic zuqc ninh haiz hnamv. Yonaa qiex jiez haic weic zuqc korv-fiqv haic naaiv zungh hmei, weic zuqc naaiv zungh hmei tengx duqv ninh. Ninh zuqc aengx hnangv maiv buangv hnyouv Tin-Hungh. Mv baac mv deix jauv-louc yietc zungv mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic naaiv mbuo se mangc gaax oc. Ih hnoi, ih muonz mbuo oix mangc nyei se mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mienh. Mbuo hnamv daaih naaiv deix biei guanh mienh se haaix guanh dongh Tin-Hungh hnamv gauh camv? Meih hnamv daaih ndau wuov haaix dauh dongh qiemx zuqc goiv hnyouv? Se gorngv mbuo doqc Yonaa Sou nor, mbuo kungx hnamv taux gorngv Ni^naa^we Mienh se zuiz-mienh qiemx zuqc goiv hnyouv. Mv baac zien-zien nor mbuo hnamv daaih haaix dauh qiemx zuqc goiv hnyouv? Yonaa benx da'yietv, nzangc-nouh da'nyeic guanh, hungh caux Ni^naa^we Mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv buonv sou maaih biei guanh mienh, longc jienv haic maaih biei guanh mienh. Mbuo hnamv daaih naaiv deix biei guanh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx fai oc, qiemx zuqc goiv hnyouv nyei fai, qiemx zuqc Tin-Hungh hnamv nyei fai? Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen oc, hnamv daaih Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh oc, mbuo Iu-Mienh fai haaix fingx mienh yaac se dongh naaiv deix mienh oc, naaiv deix biei guanh nyei yietc guanh mienh. Dauh baav benx Yonaa, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Liuz biaux Ziouv yaac maaih. Weic naaiv, da'baav se benx nzangc-nouh. Da'baav zoux hungh, da'baav zoux Ni^naa^we Mienh, se maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo hnamv daaih naaiv deix yietc zungv biei guanh mienh dauh dauh qiemx zuqc goiv hnyouv nyei fai? Weic naaiv Yonaa naaiv buonv sou mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mienh. Tin-Hungh se dongh zoux hnamv mienh nyei gorn. Lomaa Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oc, qiemx zuqc goiv hnyouv, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Yonaa yaac fih hnangv, se div taux sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo hnamv daaih Yonaa qiemx zuqc goiv hnyouv nyei fai? Yonaa yaac benx yietc dauh dongh qiemx zuqc goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Nzangc-nouh, hungh caux Ni^naa^we Mienh, naaiv se hnangv jangx div dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh, maiv hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Zeiz nyei, yietc zungv yaac qiemx zuqc goiv hnyouv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo Iu-Mienh benx dauh baav haih benx Yonaa dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz biaux Tin-Hungh mv bei oc. Hnangv naaic nor, ih muonz meih yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc goiv hnyouv. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh fai benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac qiemx zuqc goiv hnyouv. Fai benx mingh duqv mbuo ih muonz benx dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh, maiv hiuv duqv haaix bung zaaih fai bung mbiaauc, ih muonz mbuo yaac qiemx zuqc goiv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh se zoux dongh hnamv mienh nyei gorn oc. Hnangv naaic ih hnoi fai ih muonz mbuo lomh nzoih mangc gaax, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn maaih buo norm hoc-dauh fai buo ginc, dongh mbuo oix lomh nzoih mangc. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou oc, fai naaiv buonv Ging-Sou, mbuo buatc taux da'yietv kang da'yietv ginc se Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Da'nyeic ginc se Tin-Hungh oix zuiz-mienh goiv hnyouv. Da'faam ginc se Tin-Hungh guangc zuiz-mienh nyei zuiz. Weic naaiv se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh benx hnangv Yonaa fai zoux Ni^naa^we Mienh, mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Hnangv naaic nor mbuo mangc nzuonx daaih mangc da'yietv ginc oc. Mbuo aengx mangc muonc diqv dien liuz aengx zorqv Ging-Sou daaih lomh nzoih mangc oc. Da'yietv ginc gorngv taux Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Mbuo mangc taux Ging-Sou yiem da'1 zaang da'2 yiemc oc. Yonaa da'1 zaang da'2 yiemc, mbuo buatc taux Ni^naa^we Mienh se div hnangv maiv sienx nyei mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maaih hnoi nor Ziouv mbuox Aa^mitv^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov norm domh zingh Ni^naa^we mbuox ninh wuov deix mienh, ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv mouz laanh mienh, maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic, liuz ninh mbuo yaac baamz zuiz naaiv Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Weic naaiv deix mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Maiv maaih mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Ninh mbuo maiv haiz jiex kuv fienx. Naaiv nyungc mienh qiemx zuqc Ziouv korv-lienh. Tin-Hungh yaac hnamv haic oc. Se benx pou-tong nyei dongh mbuo hiuv gorngv naaiv nyungc mienh qiemx zuqc, naaiv nyungc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo yaac hnamv gorngv naaiv Ni^naa^we Mienh dongh mv sienx nyei mienh nor za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh camv haic. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx yaac maaih mbuo Iu-Mienh dongh yiem hnangv Ni^naa^we. Maaih ziex norm laangz hnangv Ni^naa^we Zingh dongh maiv haiz jiex Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, cingx daaih bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih bun mbuo maaih qangx yiem naaiv zunh kuv fienx yaac aengx bangc naaiv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv duqv haiz nyei yaac duqv haiz, weic bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Aengx da'nyeic, mbuo mangc taux Yonaa ganh. Yonaa ganh se yaac benx yietc dauh dongh Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Yonaa se div hnangv sienx Ziouv nyei mienh. Yonaa ninh hiuv duqv Ziouv, sienx Ziouv, yaac hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh oix zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc Yonaa biaux Ziouv zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, ih muonz maaih haaix dauh biaux Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh hnamv meih nyei, Tin-Hungh bun meih hiuv duqv ninh, Tin-Hungh heuc meih zoux Ziouv nyei gong fai meih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo biaux Ziouv nyei fai? Oc, maaih ziex dauh hiuv duqv Ziouv bun mbuo zoux wuov zoux naaiv, mv baac nzunc baav mbuo hnangv nor biaux Ziouv. Mbuo biaux jienv mingh, mingh ganh diuh jauv dongh Ziouv mv heuc mbuo mingh. Liuz mbuo yaac biaux Ziouv nyei gong, mv kangv oix zoux Ziouv nyei gong weic zuqc Ziouv nyei gong mv hnangv mbuo hnamv. Yonaa ninh mv oix mingh Ni^naa^we weic zuqc ninh haiz Ni^naa^we Zingh benx ninh nyei win-wangv. Ninh mv oix bun ninh mbuo sienx Ziouv weic zuqc ninh mbuo hoic ninh mbuo kouv haic. Ninh ih hnyouv ndo nyei nor ninh mv oix, mv oix. Mv baac ninh cingx daaih biaux. Liuz ninh yaac hnangv nor benx yietc dauh dongh butv ga'qiex bun Ziouv, qiex jiez bun Ziouv i nzunc, butv ga'qiex i nzunc. Daauh nzunc se dongh Ziouv tengx Ni^naa^we. Ziouv maiv nyiemc, maiv dingc ninh mbuo Ni^naa^we Mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv. Liuz Yonaa maiv buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh njoux ndau wuov Ni^naa^we Mienh. Ninh butv ga'qiex bun Tin-Hungh. Da'nyeic nzunc se dongh ndau wuov hmei nqaai nyei ziangh hoc, mbiorngz hmei torngv ninh nyei laangh bun ninh kuh yiem liuz, Tin-Hungh bun gaeng gongx hmei nqaai mingh, ninh zuqc butv ga'qiex bun Ziouv. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh oix daic i nzunc. Mienh muoz-doic aac, Yonaa se yietc dauh qiemx zuqc goiv hnyouv, zeiz nyei fai? Yonaa se div mbuo sienx Ziouv nyei mienh, div mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oc. Norm baav ziangh hoc mbuo yaac za'gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo goiv hnyouv nyei jauv mv zeiz dongh kungx maiv sienx nyei mienh hnangv oc. Maaih norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv nzuonx zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix oc. Fai se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh goiv hnyouv se goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc goiv hnyouv weic zuqc mbuo zoux nyei sic fai mbuo zoux nyei jauv mv doix Ging-Sou njaaux, naaic se zuqc goiv hnyouv. Fai se gorngv mbuo zoux zunh doz mienh fai ni, mbuo zoux fin-saeng njaaux mienh fai ni, mbuo yaac zuqc goiv hnyouv se gorngv mbuo ndau wuov maiv ei Ging-Sou njaaux, fai maiv zoux ei Tin-Hungh heuc mbuo horpc zuqc zoux nyei dorngx, naaic se mbuo yaac zuqc goiv hnyouv hnangv Yonaa. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnamv meih hnangv hnamv Yonaa caux Ni^naa^we Mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv Yonaa caux Ni^naa^we Mienh, Tin-Hungh yaac hnamv meih fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx, oix mbuo meih hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei. Maiv gunv meih benx hnangv mv gaengh sienx nyei mienh, Tin-Hungh yaac hnamv meih. Maiv gunv meih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, leih go Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac hnamv meih nyei oc. Weic zuqc Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic mbuo aengx mangc da'nyeic ginc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, Tin-Hungh hnamv meih, liuz Tin-Hungh oix meih fai oix zuiz-mienh goiv hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo zuiz-mienh goiv hnyouv. Mbuo mangc gaax Ni^naa^we Mienh caux hungh diex. Naaiv norm ndau wuov domh mungv Tin-Hungh hnamv haic, maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh Tin-Hungh maiv hnamv. Mv zeiz oc. Tin-Hungh hnamv dauh dauh mienh weic zuqc dauh dauh se Ziouv nyei fangx zeiv. Weic zuqc Tin-Hungh oix mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih zanc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh, meih mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv Tin-Hungh mv hnamv meih. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, meih haiz naaiv deix zien leiz, meih haiz haaix dauh zunh kuv fienx bun meih yaac baac, naaic se Tin-Hungh hnamv meih, oix bun meih goiv hnyouv nzuonx. Yonaa yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh hnamv haic Yonaa. Yonaa se qiemx zuqc goiv hnyouv, weic zuqc ninh maiv duqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh zuqc goiv hnyouv. Tin-Hungh maaih za'eix. Mienh muoz-doic, mbuo mv maaih haaix dauh haih biaux duqv Tin-Hungh ndutv fai biaux duqv maiv bun Tin-Hungh maiv hiuv mbuo oc. Noyaa nyei nyungc zeiv njaaux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv meih yiem haaix, bingx Tin-Hungh mv mbueiz, Hnangv naaic mbuo gunv mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh yiem wuov. Yonaa mingh taux ndiev koiv, Tin-Hungh yiem wuov koiv. Tin-Hungh gunv jienv koiv. Zeiz nyei fai? Mingh taux jiex mbienx, mingh taux ndau wuov koiv-ndoqv, Tin-Hungh yaac gunv jienv mbiauz. Mv baac Tin-Hungh maiv hoic Yonaa nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei hnamv. Mbuo benx yietc dauh hnangv Yonaa dongh biaux Tin-Hungh nor, ih hnoi ih muonz mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix, duqv seix jiex Ziouv nyei kuv fienx liuz hnangv nor, biaux Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh nor, ih muonz meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Hnangv dorn-faix dongh dingx laaih mingh nor, oix zuqc lorz Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Meih caux yie fih hnangv nyei oc, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc goiv hnyouv. Meih hnamv daaih maaih haaix norm dorngx dongh meih oix zuqc goiv hnyouv maaih nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc ndau wuov goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Da'faam ginc yiem naaiv buonv Yonaa Sou oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh guangc zuiz-mienh nyei zuiz. Mbuo buatc Tin-Hungh guangc Yonaa nyei zuiz. Zeiz nyei fai? Yiem da'nyeic zaang mbuo buatc Yonaa goiv hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tin-Hungh yaac guangc ninh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, biaux Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, gorngv haiz Ziouv kuinx meih, haiz Ziouv caux meih gorngv waac nor, meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac haih longc meih. Tin-Hungh yaac aengx oix korv-lienh meih. Weic naaiv oix zuqc gaanv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh oc. Ni^naa^we Mienh, mbuo buatc taux da'faam zaang da'10 yiemc. Yie oix doqc diqv dien Ging-Sou. Da'faam zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh buatc naaiv deix mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, ninh ziouc tiuv ninh nyei za'eix. Zinh ndaangc ninh gorngv oix mietc naaiv norm zingh nyei mienh, mv baac ih zanc ninh maiv mietc aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Naaiv se Tin-Hungh hnamv mienh. Tin-Hungh nyei domh en se dongh naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc dingc zuiz. Ni^naa^we Mienh qiemx zuqc dingc zuiz, zeiz nyei. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz camv haic. Mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc dingc zuiz, zeiz nyei orqc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh mv dingc zuiz, maiv zeiz gorngv Tin-Hungh mbienv hnyouv, Tin-Hungh ndau wuov maiv baengh fim, maiv zeiz. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic naaiv deix mienh, zuiz-mienh, cingx daaih maiv dingc zuiz. Naaic se benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux goiv hnyouv nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, qiemx zuqc Ziouv nyei en. Mbuo maiv dungx haiz mueic jieqv fai haiz qiex jiez, dongh Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz, fai Tin-Hungh tengx haaix dauh njoux haaix dauh. Naaic se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mbuo maiv dungx hnangv Yonaa qiex jiez Tin-Hungh, maiv buangv hnyouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh njoux Ni^naa^we Mienh. Weic naaiv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun qangx mbuo zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv da'faam ginc se Tin-Hungh guangc zuiz-mienh nyei zuiz, dongh goiv hnyouv nyei mienh. Maiv goiv nyei mienh maiv haih, Tin-Hungh maiv haih guangc zuiz. Se gorngv mbuo mangc naaiv buonv sou mbuo oix beiv, benx norm fangx nuqv taux Ziouv Yesu. Beiv mangc Yonaa caux Ziouv Yesu. Yonaa se dongh Tin-Hungh paaiv ninh mingh Ni^naa^we Zingh. Yesu yaac se dongh Tin-Hungh paaiv njiec naaiv baamh gen. Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh zunh kuv fienx bun Ni^naa^we Mienh. Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen, Yesu ganh benx kuv fienx. Yesu yaac zunh kuv fienx, Yesu ganh se kuv fienx, Yesu ganh benx kuv fienx. Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we Zingh, Yonaa biaux Tin-Hungh. Mv baac Yesu muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv biaux Tin-Hungh nyei za'eix, laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yonaa qiex jiez, maiv a'hneiv win-wangv sienx Ziouv, maiv a'hneiv win-wangv duqv njoux. Mv baac mbuo beiv taux Yesu nor, Yesu hnamv win-wangv. Yesu hnamv win-wangv, oix bun win-wangv, bun mouz laanh mienh duqv njoux. Yonaa zuqc yiem mbiauz 3 hnoi, yiem mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Yesu yaac daic mingh biopv jienv 3 hnoi 3 muonz nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx norm fangx biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh se zoux hnamv nyei gorn bun lungh ndiev mienh. Yie maaih waac naaic bun taux dauh dauh mienh oc. Naaiv deix biei guanh mienh, meih se zoux haaix guanh fai se zoux haaix dauh yiem naaiv deix biei dauh mienh? Ih muonz meih haih benx Yonaa, se dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, zoux fin-saeng fai oc? Fai meih haih benx nzangc-nouh, maiv hiuv duqv haaix nyungc mv baac duqv maaih buonc, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv buatc Ziouv nyei gong-mienh, zoux hungh gunv guoqv mv baac goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, maaih lingc maaih qaqv, fai zoux Ni^naa^we Mienh, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, ih muonz nda'haaix mbuo naaiv lungh ndiev mv benx yietc guanh, mbuo benx yietc guanh, benx dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai benx dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic naaiv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, Tin-Hungh cingx daaih hnamv zuiz-mienh. Se gorngv ih muonz mbuo haiz mbuo benx zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nor, ih hnoi, ih muonz Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh yaac oix zuiz-mienh goiv hnyouv. Liuz Tin-Hungh yaac guangc mbuo zuiz-mienh nyei zuiz se gorngv mbuo goiv hnyouv. Naaiv se naaiv buonv Yonaa nyei sou oc. Tin-Hungh hnamv naaiv norm, hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnangv haaix nor, ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Naaiv se yiem ndo wuov da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'9 yiemc. Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu, bun meih caux yie duqv sienx kaux ninh duqv ziangh jienv. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Naaiv se naaiv buonv yietc zungv Yonaa nyei naaiv buonv Ging-Sou. Nzunc zunv daaih se mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh se zoux dongh hnamv mienh nyei gorn, se zoux dongh hnamv mienh nyei ndo wuov Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hnamv mangc gaax ih hnoi yie benx haaix dauh yiem naaiv deix biei guanh. Yie benx Yonaa fai dongh sienx gau Tin-Hungh, biaux jienv Tin-Hungh mingh? Hnangv naaic nor, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv meih, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Fai se gorngv mbuo benx Ni^naa^we Mienh, Ni^naa^we Hungh, mbuo yaac qiemx zuqc goiv hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv meih benx haaix nzangc mienh, naaiv deix biei guanh mienh biux mengh taux mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh, dongh qiemx zuqc Ziouv nyei en zingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh yietc liuz hnamv mbuo, yietc liuz maiv guangc, liuz ninh yietc liuz oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux. Mbuo se hnamv mangc gaax oc. Ih muonz mbuo zaah mangc liuz, mbuo benx Yonaa fai? Goiv hnyouv nyei mienh qiemx zuqc maiv zeiz dongh ndo wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv oc. Maiv gunv sienx fai maiv sienx, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc goiv hnyouv. Maiv haaix dauh haih biaux duqv Tin-Hungh. Taux setv mueiz Tin-Hungh yaac ndo wuov oix biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic nor mbuo se hnamv mangc gaax oc, ih hnoi yie benx haaix nyungc, benx haaix dauh, benx Yonaa, benx Ni^naa^we Mienh fai benx hungh diex, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux oc. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih se zoux dongh Tin-Hungh, meih se zoux dongh hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. O Ziouv aac, meih oix yie mbuo zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx lorz meih, nyiemc zuiz bun Ziouv. Ziouv yaac guangc nyiemc zuiz nyei mienh. Laengz zingh meih, naaiv se Ziouv nyei domh en, bun yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, duqv juangc jienv orn laanh nyei hnyouv. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh. Maaih ziex dauh hnangv Yonaa nor, sienx gorx Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh. Tov meih korv-lienh heuc naaiv deix mienh muoz nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Bun ninh mbuo hiuv gorngv maiv gunv ninh mbuo yiem nzangv gu'nyuoz, yiem mbiauz nyei ga'sie, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei. Bun ninh mbuo hnangv Yonaa nor goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Ziouv oix njoux ninh mbuo yaac tengx korv-lienh. Se gorngv yie mbuo benx hnangv domh jienh hungh fai Ni^naa^we Mienh, dongh maiv gaengh haiz jiex kuv fienx, ih muonz benx daauh nzunc dongh haiz. O Ziouv aac, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh hnangv naaiv deix Ni^naa^we Mienh. Ninh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac korv-lienh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Maiv gunv Tin-Hungh buatc naaiv norm zingh nyei mienh qiemx zuqc puix duqv dingc zuiz, mv baac ninh mbuo goiv hnyouv wuov zanc Tin-Hungh ziouc korv-lienh ninh mbuo, maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaix. Mv baac Tin-Hungh bun taux mouz laanh mienh. Laengz zingh Ziouv ih muonz tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, dongh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh, weic zuqc meih se benx hnamv mienh nyei gorn. Meih bun Yesu njiec naaiv baamh gen se weic hnamv yie mbuo, bun qangx yie mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv, bun yie mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng njaaux duqv Ging-Sou longx haic. Muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc yietc buonv Ging-Sou se Yonaa Sou. Yonaa Sou mbuo yaac hiuv duqv maiv ndaauv ndongc haaix, maaih biei zaang hnangv. Baac muonz fin-saeng nzuqc zunv daaih njaaux mbuo, mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv taux Yonaa nyei jauv-louc, hiuv taux Ni^naa^we Zingh mienh nyei jauv-louc. Mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo buatc za'gengh zien haic Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo buatc taux Ni^naa^we Zingh nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo zoux daaih ziex nyungc jauv maiv horpc zuqc zuiz Tin-Hungh, zoux nyei jauv daaih mv cing-nzengc, daaih zoux bun Ziouv mun hnyouv, mv baac Ziouv mv guangc ninh mbuo. Ninh Ziouv cingx daaih paaiv oc, paaiv Yonaa mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, oix bun Ni^naa^we Zingh nyei mienh, mv bun ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, mv bun ninh mbuo zuqc mietc, ninh bun ninh mbuo duqv njoux. Naaiv gengh longx haic, laengz zingh Ziouv. Gu'nyuoz saeng-die aac, maaih ih muonz duqv haiz liuz Ging-Sou liuz, mangc gaax saeng-die aengx maaih haaix nyungc jaa fai? O, laengz zingh oc, laengz zingh wuov Jiem En fin-saeng njaaux duqv longx gau liuz, gorngv taux mbuo maaih haaix nyungc jaa fai nor, nduov wuov gauh camv gorngv taux mbuo hnamv daaih mbuo yietc zungv dauh dauh maaih ziex nyungc mbuo zuqc zorc yiem mbuo nyei maengc nyei. Yie jangx taux nduov wuov Yonaa naaic ninh biaux Tin-Hungh naaic. Se gorngv mbuo hnamv taux ninh nyei gorn-baengx nor, hnangv a'jang Jiem En fin-saeng gorngv nor, se Ni^naa^we Mienh naaic ninh mbuo doqc haic, ninh mbuo ciouv haic nyei mienh, hoic naaic ninh mbuo camv nyei, hoic Yonaa mbuo, hoic I^saa^laa^en Mienh camv nyei. Ninh cingx daaih kungx hnamv taux hnangv mbuo maaih deix hnangv nor, mbuo Giduc mienh mv baac sienx Tin-Hungh daaih hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac yietv jangx taux dongh wuov mv longx bun mbuo wuov deix mienh nor, mbuo nzorng ninh mbuo, mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo. Hnamv daaih Yonaa naaic maaih norm hnyouv mi'aqv. Liuz aqv, ninh muangx Tin-Hungh nyei, daauh dangh ninh muangx lorqc ninh biaux. Mv baac taux ndaamv-jauv ninh yaac ziepc zuoqv nyei oc. Maaih norm dorngx ninh mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv baac taux ninh caux wuov deix mienh ninh ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo buangh nduov wuov domh nziaaux buonc ninh mbuo nyei nzangv, wuom nqomz bieqc ninh mbuo nyei nzangv. Wuov deix mienh hiuv duqv haih hnamv daaih haih hoic ninh mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo bienh ga'naaiv bungx guangc mv baac ninh mbuo mv noic duqv longx. Liuz ninh mbuo cingx daaih lorz buatc Yonaa naaic ninh gorngv, ninh dongh wuov biaux Tin-Hungh wuov dauh, biaux zeix kuaaiv wuov dauh, zeix lungh wuov dauh. Ninh mbuo gamh nziex gau. Yonaa ninh ganh gorngv, mbuo deix se soqv nangv nyei oc, gorngv mbuo deix gorngv, oix duqv longx nor, ninh mbuo zuqc zorqv ninh zoi wuov njiec wuov koiv. Hnangv naaiv ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh cornx cuotv daaih nyei sic hoic wuov deix ninh mbuo camv. Norm dorngx weic ninh longx gau ninh laengz siev ninh ganh nyei maengc bun wuov deix zoi njiec koiv aqv. Naaiv za'gengh hnangv nor, hnangv jang fin-saeng gorngv taux beiv taux Yesu wuov nor, dongh naaiv aqv ninh, Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo oc. Ninh siev ninh nyei maengc bun wuov deix guangc ninh njiec wuov koiv bun ninh mbuo duqv maengc cuotv. Aengx liuz jiex mingh taux nqa'haav laai wuov, nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. Ninh zunh doz yaac longx gau, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc ninh zunh doz bun ninh naaiv weic mienh, ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzengc aqv. Ninh horpc zuqc caux jienv a'hneiv njien-youh mv baac ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh corc hnamv jienv faaux jiex hlang nyei dorngx zueiz jienv wuov mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor mietc ninh mbuo. Yie hnamv daaih mbuo Giduc mienh maaih ziex dauh hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac dongh wuov caux mbuo mv horpc wuov deix, dongh mbuo mv a'hneiv nyei mienh nor, mbuo nzorng ninh mbuo oc, mv oix Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo, oix buatc ninh mbuo kouv. Mv deix dorngx naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo oix zuqc zorc nyei orqc. Liuz, aengx da'nqaang diqv dien, ih zanc yie jangx taux mbuo naaiv norm guoqv nyei Giduc mienh maaih camv nyei hnangv nor. Yonaa, Tin-Hungh mbuox ninh mingh zunh kuv fienx, ninh biaux Tin-Hungh. Mbuo naaic yiem jiu-baang maaih deix ziex dorngx hnangv nor. Tin-Hungh mbuox mbuo njaaux jiu-baang, juangc jienv ceix mbuo jiu-baang njaaux Ging-Sou, dorh nzung, ziex nyungc gong yiem jiu-baang mbuo mv zoux. Mbuo biaux jienv mingh lorz zinh lorz nyaanh, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Naaiv mbuo kungx hnamv taux Yonaa mv muangx waac naaiv, nyungc mbuo ni mbuo muangx nyei fai orqc? Liuz tov mbuo hnamv taux naaiv oc. Gorngv mbuo haih zorc mbuo ganh nyei nza'hmien. Naaiv yie gorngv yie oix zuqc hnamv yie ganh nyei lorqc. Yie maaih ziex diuc yie funx daaih zeiz nyei, yie nduov norm hoc mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo dauh dauh oix zuqc zoux nyei orqc, hoqc zoux. Laengz zingh oc. Laengz zingh saeng diex aengx jaa tipv aengx jaa porv deix bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx. Zanc Fei saeng aac, mangc gaax muonz nyei Ging-Sou, saeng zipv duqv nyei liuz saeng aengx maaih haaix nyungc siang? Koi maiv oc. Laengz zingh fin-saeng bun qangx oc. Ih muonz naaiv ndau wuov yie buatc ndau wuov jienv mingh fin-saeng mbenc duqv longx lorqc. Ninh za'gengh longc hnyouv mbenc haic lorqc. Ndau wuov ih zanc ninh zungv caux yie wuov dienx taaih mienh mv duqv nzuonx biauv oc. Ninh wuov dienx taaih siou waac nyei dorngx ninh caux zueiz jienv naaic nyei. Cingx daaih yie mbuo zoux gorx yie mbuo gorngv yie mbuo nzuonx loh, ninh gorngv, O, mbuo mingh ndaangc maah, yie caux mbenc jienv ziangx nyei. Ninh naaiv cingx daaih yie koi dienx taaih naaiv, ninh gorngv, Kouv loqc ziangx ih zanc loh, corc jorm haic naaiv. Ninh za'gengh gorngv nor, o, buatc ninh mbenc duqv longx gorx, fangx hnyouv nzueic mengh baeqc gorx, za'gengh bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Naaiv haiz fin-saeng gorngv wuov, Yonaa hnyouv hepc, Tin-Hungh hnyouv jangv. Tin-Hungh heuc mingh zoux zeiv gong biaux. Ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo ni, mbuo nzinh nzinh nyei mingh zunh kuv fienx bun mienh fai mienh Tin-Hungh heuc cuotv haaix oix zunh aqv. Tin-Hungh heuc mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo nzinh nzinh nyei mingh zunh kuv fienx fai biaux. Naaiv hnangv daaih weic haaix diuc ndau wuov ninh gorngv nor, yie mangc naaiv phone oc, yie mangc naaiv phone gorngv weic haaix diuc ndau wuov Yonaa nyei hnyouv hepc naaic weic haaix diuc nyei. Ba'tong nor, Yonaa naaic sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc hnyouv jangv, hnyouv ndaauv. Mv baac za'gengh zaah mangc nor, za'gengh buatc ndau wuov hnangv beiv yie caux Yonaa nor, yie zungv daaih ga'biaux ga'go deix Yonaa mv mbeng hiuv loh. Weic zuqc ndau wuov Ninewe Janx naaic za'gengh hnangv gorngv ih zanc naaiv heuc ndau wuov, hnangv ih zanc Yonaa yiem jienv I^saa^laa^en heuc Yonaa mingh zunh kuv fienx bun Ilakv nor, ninh daaih mv mingh duqv lorqc. Daaih mv oix mingh aqv, gengh oix mingh, mborqv jaax mienh gengh oix mingh aqv. Gunv zuov jienv mangc daux gaux bun ninh mbuo mietc siepv-siepv nyei hnangv nyei orqc, zeiz fai hungh bungx yunh mingh buov ninh mbuo, zuov jienv tov Tin-Hungh zunh, ninh mbuo bungx douz njiec ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh heuc Yonaa mingh, mingh, ninh mingh dorh jienv mingh. Mingh taux zunh doz, mv zeiz gorngv zunh doz longx hemx orqc, gorngv zunh jienv, gorngv zunh doz yaac gorngv doqc doqc nyei. Mv baac ninh mbuo goiv hnyouv nyei, taux Tin-Hungh goiv hnyouv. Se gorngv mbuo mangc taux Ni^naa^we nyei janx naaic, da'yietv naaiv se norm Ni^naa^we mungv naaic se benx wuov Atc^si^lie nyei domh mungv orqc. Benx Atc^si^lie. Zinh ndaangc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Atc^si^lie caux I^saa^laa^en naaic ninh mbuo zeiz lorqc, Yiutai Mienh mborqv jaax, zanc-zanc mborqv jaax, zorqv Yiutai Mienh zoux nouh, zoux mingh zoux hnyouv naaic zoux doqc gorn nyei. Mv baac wuov Tin-Hungh corc maaih hnamv ninh mbuo nyei. Naaic se da'yietv norm orqc. Da'nyeic nyungc naaiv se wuov Ni^naa^we nyei baeng naaic za'gengh ciouv haic, zorqv mienh daaih daix guangc la'haaix, caa mienh nyei auv la'haaix, caa mienh nyei sieqv fu'jueiv la'haaix, yaac zorqv mienh daaih daix la'haaix. Ninh mbuo heuc wuov maaih norm Ni^naa^we norm mungv naaic, maaih norm mbuox gorngv heuc wuov nziaamv nyei mungv nyei, benx nziaamv mungv fai nziaamv, weic zuqc daix mienh caqv la'camv haic. Ni^naa^we ziouc daaih, wuov Yonaa ziouc daaih mv oix yietc deix nor maah. Ninh naaiv norm mungv ninh mbuo yaac maaih wuov hnangv gorngv mbuo mienh waac heuc miuc-fangx fai, mbuo mienh waac heuc miuc-fangx fai miuc deix jauv naaic za'gengh camv gorx. Miuc naaic caux I^saa^laa^en Janx naaic ninh mbuo gorngv benx loz-hopv nyei dorngx naaic, ninh mbuo oix mingh caaiv nyei, oix mingh fatv, oix mingh, gengh se heuc Ni^naa^we mingh naaic, heuc Yonaa mingh naaic nor ninh gengh hnangv oix mingh, oix mingh caaiv deix dorngx, ninh benx loz-hopv haic nyei dorngx orqc. Liuz naaiv wuov Ni^naa^we norm mungv naaic se benx norm mungv hlo henv, maaih janx-baeng yaac henv, yaac henv duqv zoih la'haaix. Ninh mbuo yaac ceix mungv daaih hlo nyei liuz nor, hnangv gorngv ceix mungv daaih hlo liuz nor, hnangv gorngv hiuv duqv mienh waac hnangv gorngv, hnangv gorngv mienh naaic haih ceix duqv ninh mbuo hlo, ceix gauh hlo mienh hnangv gorngv yie gauh hlo gauh henv meih, yie gauh hlo gauh henv meih, meih naaiv faix, meih oix zuqc gamh nziex yie, yie gauh hlo gauh henv meih. Se hnangv gorngv bouh ganh hlaang nor zorqv mienh zatv njiec aiv. I^saa^laa^en Janx naaic gengh se zatv gau, ninh mbuo maiv lamh dorngx yiem nyei, zatv gau, zanc-zanc zatv jienv, zatv jienv ninh mbuo daaih qiex jiez gau mv fuoqc. Mv baac Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, heuc Yonaa mingh, Yonaa ziouc daaih mv oix mingh nor maah. Yie gorngv, yie hnangv yie benx Yonaa nor, nziex daaih mv oix mingh beiv lorqc. Za'gengh mv oix mingh beiv. Mv baac buatc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hnangv mbuo nyei hnamv orqc. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv, za'gengh hnamv, za'gengh hnangv gorngv longx haic, hnamv daaih wuov mbuo win-wangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo mv baac se gorngv Tin-Hungh yaac bun qangx ninh mbuo, ninh mbuo yaac haih nzuonx daaih lorz Ziouv, Tin-Hungh yaac zipv ninh mbuo nyei. Mbuo gorngv wuov mbuo nyei, hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo nyei win-wangv naaic, mbuo mv hnamv, mv baac Tin-Hungh hnamv. Mbuo win-wangv naaic mbuo mv oix zunh kuv fienx bun ninh mbuo, mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zunh nor, mbuo zunh nyei fai? Mbuo daaih zuqc muangx waac, zuqc zunh kuv fienx nyei. Yietc nyungc nor, fin-saeng mbenc duqv nzoih, yie muangx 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 nor za'gengh haih buatc longx gorngv. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Ging-Sou yaac donv taux mbuo camv haic. Lingc jeiv nyei mbuo zunh kuv fienx nyei mienh nor, za'gengh Yonaa nyei hnyouv nor, mbuo zuqc faix fim deix, mv zuqc hnangv Yonaa. Baac Tin-Hungh corc longc Yonaa nyei. Tin-Hungh mv gaengh yaac longc mbuo, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Gorngv nzunc mbuo naaiv oc, fin-saeng. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng aengx jaa tipv bun mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou, duqv jiem en fin-saeng dorh mbuo, dorh mbuo juangc jienv hoqc yaac njaaux mbuo. Laengz maaih i dauh fin-saeng gan nqaang tengx jaa tengx tipv bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv yaac gauh mengh baeqc. Tov mbuo mienh muoz mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo zuqc jangx jiez gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Liuz gorngv taux goiv hnyouv mv joux waac naaic za'gengh jienv haic mbuo. Maaih deix ih hnoi mbuo zoux dorngc, mbuo yaac mbuo zoux dorngc ziqc zuiz Ziouv liuz, maaih deix mbuo se gorngv mbuo daaux nqaang daaih aengx zieqv duqv mbuo nyei dorngc, mbuo yaac qiemx zuqc goiv hnyouv. Mbuo goiv hnyouv, mv zeiz gorngv goiv hnyouv nduqc nzunc naaiv za'laaic sung za'laaic nzengc mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo maaih deix laaic mbuo buatc zoux dorngc jienv mingh naaic, leiz bun cing gorngv goiv hnyouv sienx Ziouv mi'aqv, mv baac maaih deix zoux dorngc jienv mingh mv baac maaih deix mv haih goiv hnyouv. Mbuo goiv hnyouv nzuonx hnangv Yonaa nor, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo muonz juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou jiex daaih se hnangv nor za'gengh longx haic. Fin-saeng aac, mbuo mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih nzengc aqv. Liuz mbuo aengx longc diqv dien ziangh hoc daaih daux gaux weic mienh muoz, mangc gaax maaih haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc daux gaux nyei fai. Tov saeng tengx mangc gaax, se gorngv mv maaih nor mbuo yaac doqc deix fienx fai liuz daaih mbuo daaih mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv loh. Ih buatc maaih camv dauh nyei oc, saeng maaih camv dauh nyei. Ndau wuov, Se mangc ga'naaiv dauh doqc naaiv ndaangc liuz nor, jang ninh mbuo lingc jienv nyei dauh baav ninh mbuo mv haih mborqv nzaangc daaih nor, ninh mbuo gorngv waac daaih maaih nyei. Liuz nor, dangh doqc liuz mangc gaax maaih ziex dauh tengx daux gaux liuz, dangh fin-saeng tengx daux gaux oc. Fin-saeng tengx daux gaux mangc gaax daaih qiemx zuqc daux gaux weic baengc jauv. Liuz fin-saeng yaac daux gaux weic ninh mbuo liuz aengx za'naaic daux gaux guon aqv oc, daux gaux guon aqv. Liuz hnangv nor liuz, mangc gaax dongh ih muonz dongh mv dauh naaiv se liuz mienh zeiv fin-saeng oc. Gorngv taux baengh orn muonz oc, duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun biei dauh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Mv dauh naaiv Ziqc Linh, ninh gorngv taux zorqv yie Ziouv nyei baac, Ziouv nyei bou, biei dauh fin-saeng die mbuo oc. Tov fin-saeng mbuo tengx jiu mbuo daux gaux bun yie nyei fu'jueiv mbuo heuc ga'naaiv Jiem Luoqc oc, Jiem Luoqc nyei fu'jueiv nyei mbuo heuc Jiem Luoqc nyei sin zaangc yaac maiv wangc siangx, maiv wangc siangx nyei. Leiz se dauh naaiv yiem wuov maengx wuov Wuonh Cing fin-saeng nor jiu-baang wuov, dauh naaiv yaac benx wuov yietc dauh yiem jiu-baang nyei gong-mienh. Naaiv mbuo daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, ninh fiev camv nyei, mbuo mv doqc liuz mv baac hiuv duqv ninh jauv oc. Daaih naaiv Jiem Hien, yiem wuov YouTube wuov bung, yiem YouTube bung fiev daaih. Gorngv tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx zorc yie nyei maa oc. Maa benx ga'sie mbuoqc baengc, mun, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mun duqv 1 hnyangx aqv, 1 hnyangx aqv loh. Mbuo daaih fin-saeng tengx jienv daux gaux oc. Dangh se gorngv wangc en, gorngv haiv Ziouv nyei kuv fienx. Se dauh, dauh naaiv Yienx, dorc Yienx, gorngv taux laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en, nyei en-zingh, yaac laengz zingh fin-saeng zunh Ziouv nyei kuv waac. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh dorc Yienx. Dauh naaiv mv zuangx, gorngv taux yie laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh. Dauh naaiv Haa Tien, gorngv taux laengz zingh fin-saeng porv mengh Ging-Sou oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Dauh naaiv Fu Wangc fin-saeng yiem Meiv Guoqv, yiem Canada. Tov laengz zingh fin-saeng gorngv duqv longx, gorngv duqv longx, tov Ziouv ceix fuqv. Dauh naaiv heuc Kaeqv, Kaeqv benx ninh mborqv bun biangh daaih camv nyei, ninh naaiv fiev nzaangc, fiev nzaangc mv njiec daaih lorqc. Laengz zingh ninh lorqc, bun biangh, bun ziex nyungc biangh. Naaiv Utv Linh, Utv Linh, ninh gorngv taux, ninh gorngv yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie butv norm baengc mbai, se sin fai? Yietc daaih lauh aqv, mv gaengh longx. Ih zanc mun kouv haic oc. Laengz zingh camv. Dauh Laauh Guoqv mienh muoz oc, naaiv ninh mbuo heuc สีทอง nor lorqc, liuz zioux mienh orqc. Ninh gorngv laengz zingh, ninh gorngv tov biei dauh fin-saeng daux gaux weic, daux gaux weic yie mbuo. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ndau wuov hnangv gorngv ceix sienx fim bun ninh mbuo nyei, Ninh mbuo hnamv doic caux jiu-baang dauh สีทอง orqc. Laauv, ok, deix fingx jienv. Ziangh deix maaih dauh Taux Liuz Lakv. Taux Liuz Lakv, zorqv yietv biei dauh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. A'hneiv haiz, a'hneiv haic, aengx duqv hoqc Ging-Sou. Daaih naaiv Uv Linh ninh heuc, jangv ninh heuc mbuo daux gaux fai? Yie buatc ninh fiev daaih duqv i buo nzunc nor, ok. Ninh fiev benx Janx fiev nyei. Laengz zingh oc, meih fiev i buo nzunc nor. Ok, yie mbuo daux gaux weic. Ziangh daaih maaih dauh oc. Fungx Fuqv, Fungx Fuqv gorngv taux laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tim qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh. Jiem Fin Gorx, Jiem Fin Gorx gorngv taux laengz, yie mbuo hmuangv doic baengh orn, baengh orn, baengh orn ndorm. Liuz yie mbuo, yie tov daux gaux weic yie nyei hmuangv doic oc. Yie fin-saeng mbuo oc, fin-saeng aac, baengh orn, baengh orn nyei oc. Yie yaac tov Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo. Naaiv benx nqa'haav laai dauh saeng. Benx Zanh Nanc. Benx Zanh Nanc gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo daaih yiem dienx taaih, yiem dienx taaih. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Dauh naaiv mangc yiem YouTube bung oc, mv hiuv duqv meih mbuox, se laengz zingh meih. Gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv biei dauh fin-saeng, laengz zingh oc. Ziangh mv deix maaih dauh. Dangc Nyaanh, Dangc Yauh Nyaanh, Dangc Nyaanh, tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh camv-camv nyei bun fin-saeng mbuo caux yietc zungv muangx nyei mienh. Ok, maaih dauh. Yangh Dorn Jouh gorngv taux Aamen, duqv haiz fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo gorngv Ziouv nyei Ging-Sou waac, nyiemc jienv doqc hnangv. Mv deix maaih dauh naaiv. Fin-saeng nauz, mbuo ziex dauh fin-saeng yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh yiem yaac maiv mienh gox mienh yaac maiv haih fiev nzaangc, maiv haih fiev bun. Laengz zingh duqv haiz nyei, laengz zingh ziex dauh fin-saeng yiem naaiv dienx taaih, naaiv fin-saeng nauz nyei dienx taaih naaiv. Yie yaac daaih jopv bieqc mingh mangc muangx jienv mbuo nyei, yie yaac maiv haih fiev, maiv haih fiev nzaangc bun. Haiz nyei laengz zingh oc. Tov ziex dauh fin-saeng daux gaux weic jienv yie nyei nyaah mun, yie yaac baeng duqv i norm yaac maiv, i norm yaac maiv gaengh baeng, yaac mun jienv yie nyei nzuih naaiv haiz kouv haic. Laengz zingh mbuo fin-saeng nauz, fin-saeng gox, fin-saeng nauz mbuo daux gaux, tie daux gaux weic jienv yie nyei nyaah oc. Laengz zingh. Ok, yietc dauh nduov wuov dorh orqc, yietc dauh wuov feix wuonv nor mv baac lorqc, feix nor, da'feix div mbuo daux gaux weic oc. Laengz zingh. Norm saeng naaiv daux gaux oc. Ok, hnangv naaiv se mbuo daux gaux, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic laengz zingh Tin-Hungh caux ih muonz Ging-Sou za'gengh longx haic. Liuz nor maaih mienh mbuo daux gaux weic yaac maaih camv laanh nyei oc. Hnangv dauh dauh baav haih fiev, dauh baav haih fiev gorngv waac daaih, yaac gorngv bieqc dienx taaih yaac mv haih gorngv liuz nor, mv baac yaac se Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo nyei oc. Liuz nor dangh mbuo tengx jienv daux gaux. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, Ziouv, meih nyei hnamv za'gengh hlo haic yaac ndaauv haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv hnangv yie mbuo zuiz-mienh, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo buatc meih Tin-Hungh nyei hnamv, mv hnangv Yonaa nyei hnamv. Gorngv Yonaa ninh benx yietc dauh Ziouv nyei bou, ninh haih zunh kuv fienx nyei mienh, ninh haih maaih hnyouv hnamv mienh nyei, mv baac weic zuqc ndongc haaix mv ndongc meih Ziouv nyei hnamv camv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv dongh mv deix jauv za'gengh njaaux taux yie mbuo, yie mbuo zuqc maaih meih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv tengx yie mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo maiv biaux meih nyei gong, yaac maaih hnyouv ndaauv oix zunh kuv fienx bun dongh nor yie mbuo haiz mv oix nyei mienh fai dongh yie mbuo buatc ninh mbuo mv horpc zuqc duqv njoux nyei mienh fai, Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac meih Ziouv nyei hnyouv ndaauv hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz maaih ziex dauh dongh nduov wuov mborqv nzaangc daaih, gorngv waac daaih, yaac bun yie mbuo tov yie mbuo tengx daux gaux. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv lingc zeiv nyei meih Ziouv hiuv nzengc dongh mv deix mienh ninh mbuo qiemx nyei naaiv. Mv baac yie oix tov meih Ziouv tengx ninh mbuo, tongx dauh nduov wuov feix kuon dorngh fai ninh gorngv ninh nyaah mun, yaac tov meih Ziouv tengx oc Ziouv. Yaac aengx taux maaih dauh gorx fiev nzaangc daaih yiem nyei buatc ninh gorngv taux maaih dauh guei mengh nyei maa duqv mingh caux Ziouv yiem, ninh mbuo hmuangv doic za'gengh nzauh kouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei maa dongh mingh caux Ziouv yiem naaic benx njien-youh nyei dorngx, maiv zeiz kouv nyei dorngx, yaac bun ninh mbuo hnyouv nzauh, yaac zuqc jienv njiec. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx jangx taux maaih dauh dorc nor heuc Ziqc Hin, Ziqc Linh, ninh maaih hnyouv guaax taux ninh nyei fu'jueiv ziex dauh dongh maiv lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx ninh, hiuv duqv gorngv ninh za'gengh daux gaux weic ninh fu'jueiv camv nyei. Tov meih Ziouv muangx ninh daux gaux waac, yaac dau ninh daux gaux waac. Yaac tov meih Ziouv lengc jeiv nyei ken ninh fu'jueiv ziex dauh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex laanh, maaih camv laanh fai, tov ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv, yiem meih Ziouv nyei jauv. Hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen za'gengh nduov ninh mbuo camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih dauh maa gorngv taux ninh benx nduov wuov ga'sie mbuoqc baengc, yaac tov meih Ziouv tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh zorc bun ninh nyanc hopv, nyanc duqv longx fai nyanc duqv horpc, bun ninh nyei baengc haih sienx njiec. Ziouv Tin-Hungh aac, aengx caux dauh Uv Linh, Ziouv Tin-Hungh aac, buatc ninh gorngv ninh butv norm baengc se ninh benx baengc mbai fai? Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv duqv gorngv ninh za'gengh kouv nyei, jiex mingh jiex daaih maiv mbienc, mv baac tov meih Ziouv tipv hnyouv qaqv bun ninh, tengx ninh. Mv gorngv ninh sin mau, mv baac ninh sienx fim henv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yaac caux taux nduov wuov Jomv Fin gorx nyei hmuangv doic, tov meih Ziouv tengx, buatc ninh mbuo za'gengh haiz ninh zanc-zanc nzamc taux mv deix jauv, hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc za'gengh buatc hnyouv fai, tov meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo hmuangv doic horh nor horh qiex nyei, yaac horpc hnyouv nyei, yaac maaih meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei en yiem jienv ninh mbuo biauv nyuoz mbu'ndongx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx maaih ziex dauh dongh duqv gorngv ninh mbuo mbuox cuotv naaiv dienx taaih, mv baac hiuv duqv gorngv meih Ziouv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc meih Ziouv nyei qaqv fai meih Ziouv nyei en, dongh meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Tov meih Ziouv korv-lienh yietc tengx ninh mbuo yietc zungv. Yie mbuo dorh ziepc meih, tov juix ninh mbuo yietc zungv bun meih Ziouv tengx dorh jienv. Yaac caux yie mbuo buo biei laanh nyei naaiv dienx taaih yaac fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv caux jienv yie mbuo dongh yiem yietc tengx yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh maaih cong-mengh maaih qaqv maaih sin wangc siangx haih fu-sux meih Ziouv camv jienv faaux. Yie mbuo dorh ziepc meih ih muonz yie mbuo oix dingh njiec. Tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc caux nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei sic ih muonz cuotv dienx taaih naaiv. Yie mbuo dorh ziepc meih juangc jienv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh mienh muoz oc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo. Ndau wuov fin-saeng nqa'haav maaih deix nyungc tipv fai maah? Maiv nyungc tipv oc. Se laengz zingh Ziouv yaac muoz juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac duqv yie daaih fin-saeng aengx maaih waac orn hnyouv mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mba'naaiv aqv. Mbuo tov mienh muoz mbuo mv dungx la'kuqv oc. Dingh nor leiz-baaix mbuo aengx daaux nqaang daaih, nzuonx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Fin-saeng aac, mbuo yietc zungv bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc, bye bye oc, aengx buangh jiex.